Con xin kính chào cộng đoàn. Kính thưa cộng đoàn, ngày 21 tháng 11 sắp tới, Hội Thánh hân hoan mừng kính lễ Đức Maria dâng mình trong đền thờ. Biến cố này không được ghi lại trong Kinh Thánh, nhưng truyền thống giáo hội vẫn tôn kính vì ý nghĩa sâu xa rằng Mẹ Maria, ngay từ thuở ấu thơ, đã dâng trọn cuộc đời mình cho Thiên Chúa để sống hoàn toàn thuộc về Ngài. Trong giờ hành hương hôm nay, chúng ta cùng nhau chiêm ngắm hình ảnh Đức Maria dâng mình trong đền thờ. Xin Mẹ giúp mỗi người chúng ta cũng biết dâng lên Chúa cuộc đời mình, dù bé nhỏ, giới hạn, như một của lễ yêu thương. Giờ đây, chúng ta cùng khẩn khoản nài xin ơn Chúa Thánh Thần soi sáng, hướng dẫn và thánh hóa giờ hành hương này. Chúng ta cùng dâng lời cầu nguyện. Lạy Thiên Chúa là Cha rất nhân từ. Chúa đã chọn Đức Trinh Nữ Maria làm mẫu gương cho những ai biết tận hiến đời mình cho Chúa. Xin cho chúng con, khi chiêm ngắm hình ảnh Mẹ dâng mình trong đền thờ, biết học nơi Mẹ lòng khiêm nhường, trung tín và yêu mến Chúa hết lòng. Xin cho chúng con cũng biết tận hiến chính cuộc đời mình trong công việc hàng ngày, trong gia đình, nơi cộng đoàn, để mọi sự chúng con làm đều tôn vinh danh Chúa. Chúng con cầu xin nhờ Đức Giêsu Kitô Chúa chúng con. Maria čơhơjang ñu biă adai, pơrŏng mơyă abih pran jua ta dŏ bơni. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Mẹ ơi, xin kính chào Mẹ, đuaĭ mơi kôi diêm lệ. Mẹ ơi, xin hát mừng Mẹ, kông ca muôn thế hệ. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Lời Chúa trích Tin Mừng Đức Giêsu Kitô theo Thánh Matthêô. Người còn đang nói với đám đông thì có mẹ và anh em của người đứng bên ngoài tìm cách nói chuyện với người. Có kẻ thưa người rằng: "Thưa Thầy, có mẹ và anh em Thầy đang đứng ngoài kia tìm cách nói chuyện với Thầy." Người bảo kẻ ấy rằng: "Ai là mẹ tôi? Ai là anh em tôi?" Rồi người giơ tay chỉ các môn đệ và nói: "Đây là mẹ tôi Đây là anh em tôi. Vì phàm ai thi hành ý muốn của Cha tôi, Đấng ngự trên trời, người ấy là anh chị em tôi, là mẹ tôi. Kơplah Yêsu glăk pơhiăp tôm ană plơi pla, anai amĭ Ñu, tôm tơyŏng Ñu dŏ gah rơgao, kiăng pơhiăp bĭt tôm Ñu. Hmâo pô laĭ kơ Yêsu: Anai amĭ ih, tôm tơyŏng ih kiăng pơhiăp tôm ih. Samơ̆ Yêsu laĭ glaĭ kơ pô pơthâo hăng Ñu: Hlơi amĭ Kâo, hlơi tơyŏng Kâo? Yêsu tăng kơtang jrao ƀing pô čuăt tui hăng laĭ: Anai yơh amĭ Kâo hăng tơyŏng Kâo. Kơyuadah hlơi pô ngă tui Ama Kâo ƀơi adai kiăng, pô anŭn jing tơyŏng tơmai hăng amĭ Kâo. Xin mời cộng đoàn ngồi. Kính thưa cộng đoàn, theo truyền thống của giáo hội, ngay từ thuở ấu thơ, Thánh Gioakim và Thánh Anna đã dẫn Đức Maria lên đền thờ Giêrusalem, dâng mẹ trọn vẹn cho Thiên Chúa như một của lễ tinh tuyền, để mẹ sống hoàn toàn trong thánh ý Chúa. Trong khung cảnh thánh thiêng ấy, mẹ lớn lên trong tình yêu và sự hiện diện của Chúa, học cách lắng nghe và thực thi lời Ngài từng ngày. Từ giây phút ấy, đời mẹ đã gắn trọn với hai chữ xin vâng. Khi sứ thần truyền tin, mẹ đã thưa: "Này tôi là nữ tỳ của Chúa, tôi xin vâng như lời sứ thần truyền." Như vậy, cả cuộc đời của mẹ trở thành bài ca tận hiến, âm thầm, khiêm nhường nhưng tràn đầy ơn phúc. Hôm nay, khi chiêm ngắm mẹ, chúng ta được mời gọi dâng trọn bản thân cho Chúa mỗi ngày, dâng thời gian, công việc, niềm vui và cả nỗi buồn, trao cho Ngài cả những thử thách, đau khổ và những giới hạn của bản thân. Vì chỉ khi biết hiến dâng như thế, chúng ta mới thật sự thuộc về Chúa và cảm nhận được niềm vui sâu xa trong tâm hồn. Lạy Mẹ Maria, từ thuở thiếu thời, Mẹ đã tận hiến trọn vẹn cho Thiên Chúa. Xin Mẹ dạy chúng con biết sống tinh thần tận hiến ấy trong từng ngày của cuộc sống, biết làm mọi việc với tình yêu, để tất cả trở thành của lễ đẹp lòng Chúa. Xin Mẹ đồng hành và cầu bầu, để chúng con luôn giữ trọn lòng trung thành với Chúa Giêsu, Con của Mẹ, trong mọi bước đường đời. Amen. Bơni kơ khul jơnum. Tui khul jơnum mơyang tui tŭ jao glaĭ. Ơi mơyang Yôakim, tôm yă Anna, ƀă glaĭ Maria pơ sang hơtuă Yêrusalem. Mơ̆ng mơnuih mơtam, pơyơr pơkôm abih tih kơ Khua Yang Adai. Kar gơnam hơtuă hơčih nơnuă. Đah mơ̆ Maria hơdip tui tơlơi Khua Adai kiăng amăng čŏk mơta. Amăng tơlơi hơdip mơyang tui anŭn, amĭ Maria prŏng tui amăng pran jua Khua Adai dŏ hrŏm, răm pơhơngang amăng tơngia. Hmư̆ hiăp Adai hăng ngă tui rĭm hrơi. Mơ̆ng mông mơnit anŭn, tơlơi hơdip amĭ Maria lih hrŏm hăng dua boh bia luă gŭ. Lơm yang hiam pơthâo, amĭ Maria laĭ glaĭ laih: Anai kâo pô ngă ană Khua Adai, jing bĕ kơ kâo tui hiăp Ih. Abih tơlơi hơdip amĭ Maria jing tơlơi adoh amăng lam luă gŭ, pơyơr pơkôm pô ƀă glaĭ kơ ƀing ai mơyang. Hrơi anai, lơm lăng pơñen amĭ, Khua Adai iâu jak ƀing ta, Pơyơr abih drơi jan pran jua kơ Khua Adai rĭm hrơi. Pơyơr mông hrơi, bruă kơnuă, tơlơi mơak tôm hơning bơngơ̆t. Jao kơ Khua Adai wơ̆t dŭm tơlơi lông, tơnap tơnông bruă kơnuă. Tôm tơlơi kơpah kơpŭč kơjĕp ĕp pô. Kơnơ̆ng kơ lơ̆m thâo pơyơr pô tui anŭn, ta mơ̆ jing pơgôm kơ Khua Adai. Hăng tơlơi mơak jao tơlam amăng pran jua ta pô. Ơ Amĭ Maria, mơ̆ng čơđai muai, mơ̆ng čơđai muai, ih pơyơr pơgôm abih tih kơ Khua Yang Adai. Rơkâo ih pơtô brơi kơ ƀing gơmơi thâo hơdip tui pran jua pơyơr pơgôm abih tih anŭn. Rĭm hrơi amăng tơlơi hơdip, thâo mă bruă amăng pran khăp, kiăng kơ abih tih jing gơnam hơduah khăp pran Khua Adai. Rơkâo Amĭ čŏng ba hăng jao laĭ gum, kiăng kơ ƀing gơmơi čă nanao pran hơĭn kơ Yêsu Khua, Ană Ih pô, amăng abih tơlơi hơdip. Amen. Trong tâm tình tạ ơn và tín thác, chúng ta cùng hiệp với Mẹ Maria dâng lên Thiên Chúa lời chúc tụng, tạ ơn và khẩn nguyện bằng những bài hát truyền thống của cộng đoàn dân Chúa bằng tiếng Jarai. Ơ Ama Adai hơ̆k mơak hăng ư ang. Ơ Ama Adai, pơmơyang brơi anăn Ih pô, pơtrŭt brơi rơnŭk Ih jing gai, pơgiŏng brơi tơlơi Ih kiăng ƀơi lŏn tơnah tui gah kơdlông. Anŏ ƀơ̆ng huă rĭm hrơi brơi truh ră anai, pap ñai brơi tơlơi soh gơmơi tui hăng gơmơi pap brơi mơ̆n kơ ƀing pô soh hăng gơmơi. Anăm lui gơmơi rơbuh amăng tơlơi lông, song pơklaih gơmơi mơ̆ng yang sat. Hơ̆k mơak bĕ ih, ơ Maria, pă kơ pơ̆ng hiam, Khua Adai dŏ tŏm ih, pơpŭ bơni kơ ih amăng ƀing đah bơnai, hăng bơni kơ Yêsu, Ană mơ̆ng tian ih. Ơ Maria mơyang, Amĭ Khua Yang Adai, iâu laĭ kơ gơmơi đah mơnuih soh sat, tơdah anai hăng lơm mông gơmơi či klŏ pran. Amen. Ư-ang kơ Ama, hăng Ană, hăng Jua Adai, kar lơ̆m blung ăh, truh ră anai, truh rơnŭk rơnua, hlŏng lar. Amen. Giờ đây, chúng ta cùng hiệp ý với những người dâng lời tạ ơn và xin ơn trong tuần qua. Trong tuần qua, có sáu người tạ ơn vì thêm lòng kính mến Chúa và Đức Mẹ. Một người tạ ơn vì dâng mình cho Chúa trong đời sống tu trì. Hai người tạ ơn vì ăn năn trở về cùng Chúa. 11 người tạ ơn vì đi đường được bình an. Sáu người tạ ơn vì có công ăn việc làm. Bảy người tạ ơn vì gia đình sum họp, hòa thuận, yêu thương nhau. Năm người tạ ơn vì gia đình được bình an. Ba người tạ ơn vì con cái ngoan ngoãn, học hành tấn tới, thi tốt. Bảy người tạ ơn vì khỏi ốm đau bệnh tật. Hai người tạ ơn vì được bình an trong tâm hồn và trong cuộc sống. Một người tạ ơn vì sinh nở được bình an. Một người tạ ơn vì đã có con. Hiêm kung Mẹ Thiên Chúa, chúng con xin tạ ơn Cha. Chúng con xin tạ ơn Cha. 10 klâo čô bơni bưng hmâo pran đaŏ gưt kơnang kiăng khăp kơ Khua Yang. 15 čô bơni bưng thâo kơma tuač glaĭ hăng Khua Yang. 11 čô bơni bưng thâo krăn hăng luă gŭ tui pran Khua Yang. 14 čô bơni bưng tŭ kơjăp amăng pran khăp Khua Yang. 10 čô bơni bưng thâo pap ñai, thâo pơhiăp, pơgiŏng čŏk bruă Khua Yang jao brơi. 13 čô bơni bưng rơnŭk rơnua amăng pran jua hăng amăng tơlơi hơdip. Klâo čô bơni bưng hmâo bruă ngă. Păn čô bơni bưng tui hmâo tơlơi tơdru hăng gum pơmĭn amăng tơlơi tơnap tơnŏng. 11 čô bơni bưng sang anŏ thâo hơdip rơnôm thâo pơkhăp hrŏm. Sa čô bơni bưng hmâo ană. Sa čô bơni bưng bă ană hăng tơkeng klă hiam. Tơjuh čô bơni bưng ană bă thâo luă gŭ, čang hrăm hră brơi rơgơi, tui đĭ amăng tơlơi pơplông. Păn čô bơni bưng čŏp čuai nao pơ ataih tui glaĭ pơ sang. 10 čô bơni bưng rơnŭk rơnua amăng čŏp jơlan nao plao rơbat. Duarơpăn čô bơni bưng hmâo bưng ai pơsuaih drơi jan hăng pran jua. Păn čô bơni bưng čai hiam klă. Năm čô bơni bưng tui hmâo tui pran jua kiăng. Păn čô bơni bưng iâu laĭ brơi kơ ƀing ơi yă hăng gŏp čuai rơgao laih lŏn tơnah. Hiêm kung Mẹ Thiên Chúa, chúng con xin tạ ơn Cha. Chúng con xin tạ ơn Cha. Trong tuần qua, có 17 người xin thêm lòng kính mến Chúa và Đức Mẹ, 11 người xin biết vâng theo thánh ý Chúa, 12 người dâng mình cho Chúa trong đời sống tu trì, 12 người xin chừa bỏ tội lỗi và tính hư nết xấu, 10 người xin ăn năn trở về cùng Chúa, 11 người xin bền đỗ đến cùng, 15 người xin đi đường được bình an, 12 người xin có công ăn việc làm, bảy người xin mau trả hết nợ, tám người xin đòi được nợ, 14 người xin gia đình sum họp hòa thuận yêu thương nhau, 17 người xin cho gia đình được bình an, chín người xin ơn như ý, 11 người xin con cái ngoan ngoãn học hành tấn tới thi tốt, 19 người xin khỏi ốm đau bệnh tật, tám người xin ơn chết lành, 12 người xin cầu cho các linh hồn, năm người xin thánh hóa bản thân, cải thiện đời sống, sáu người xin cứu giúp trong cơn gian nan khốn khó, bảy người xin bình an trong tâm hồn và cuộc sống, hai người xin sinh nở bình an, một người xin tìm thấy của cải. Nhờ lời Đức Mẹ chuyển cầu, Xin Chúa nhậm lời chúng con. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Rơma čô rơkâo bưng hmâo pran đaŏ gưt kơnang kiăng khăp kơ Khua Yang. Sa čô rơkâo bưng dŏ kơjăp amăng pran khăp Khua Yang. Sa čô rơkâo bưng rơnŭk rơnua amăng pran jua hăng amăng tơlơi hơdip. Sa čô rơkâo bưng hmâo bruă ngă. Sa čô rơkâo bưng dưi hmâo tơlơi tơru hăng gum pơmĭn amăng tơlơi tơnap tơnông. Sa čô rơkâo bưng sang anŏ thâo hơdip rơnôm thâo pơkhăp hrŏm. Sa čô rơkâo bưng pă ană hăng tơkeng klă hiam. Sa čô rơkâo bưng ană bă thâo luă gŭ, triăng hrăm hră brơi rơgơi, tui đĭ amăng tơlơi pơplông. Rơma čô rơkâo bưng rơnŭk rơnua amăng djŏp jơlan nao plao rơbat. Klâo čô rơkâo bưng hmâo bưng ai pơsuaih drơi jan hăng pran jua. Dua čô rơkâo bưng iâu laĭ brơi kơ ƀing ơi yă hăng gŏp čuai rơgao laih lŏn tơnah. Nhờ lời Đức Mẹ chuyển cầu, xin Chúa nhậm lời chúng con. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Giờ đây, trong tâm tình con thảo, chúng ta cùng dâng lên Mẹ những đóa hoa tươi thắm, tượng trưng cho lòng yêu mến, biết ơn và dâng hiến của mỗi người chúng ta. Xin Mẹ đoái thương nhận lấy những đóa hoa yêu mến này và cầu bầu cùng Chúa cho chúng ta luôn biết sống tinh thần xin vâng, biết dâng trọn đời mình như Mẹ trong khiêm nhường, trung tín và yêu thương. Ơ Mẹ, kâo rŏk tui jơlan Ih, pran kâo gir tui gru Ih, kiăng ƀing pơtô brơi tơlơi tŭ ư. Ơ Mẹ, tơlơi hơdip gleh glan, anăm tơpă blai djŏp anai, kiăng ƀing laĭ brơi tơlơi luă gŭ. Ơ Mẹ, pơtô brơi tơlơi luă gŭ, tŏm brơi hrơi anai hăng kơdih luă gŭ, pơtô brơi kâo thâo luă gŭ, mơ̆ng anai kơdih truh pơ hrơi tŭ. Mẹ ơi, đời con roi bước theo Mẹ, lòng con quyết noi gương Mẹ, xin Mẹ dạy con hai tiếng xin vâng. Mẹ ơi, đường đi trăm ngàn nguy khó, hiểm nguy dâng tràn đầy đó, xin Mẹ dạy con hai tiếng xin vâng. Xin vâng, Mẹ dạy con hai tiếng xin vâng. Hôm qua, hôm nay và ngày mai, xin vâng. Mẹ dạy con hai tiếng xin vâng. Hôm nay, tương lai và suốt đời. Mẹ ơi, brơi kâo đuaĭ tui lŏn anai, pran kâo hor tui gru Ih, pơtô brơi mơi tơlơi luă gŭ. Mẹ ơi, hơdip mơi gleh lăm mơ̆, djru kơ gơmơi rĭm hrơi nanao. Amen. Pơtô brơi kâo tơlơi luă gŭ, tŏm brơi hrơi anai hăng kơdih luă gŭ. Pơtô brơi kâo tơlơi luă gŭ, mơ̆ng anai kơdih truh pơ hrơi tŭ. Xin mời cộng đoàn quỳ cùng đọc kinh tuần Cửu Nhật kính Đức Mẹ hằng cứu giúp. Ơ Amĭ hơnơ̆ng gum djru, hrơi anai, hrơi pơluč amăng dua rơpăn hrơi, rĭm hrơi amăng dua rơpăn hrơi anai, kâo rai laih ur đĭ ƀơi anăp Ih. Ơ Amĭ, hrơi anai kâo rai ur đĭ pơ Ih, hloh kơ dŭm hrơi pơkŏn, kâo hơĭn pơsĭt Ih pơhiăp kâo. Ih amra brơi kơ kâo bưng kâo rơkâo, ƀôdah bưng pơkŏn yom hloh dơ̆ng. Kơnang kơ tơlơi tơnap Ih, kơnang kơ pran jua Ih thâo khăp pap, kơnang kơ anăn Ih Amĭ hơnơ̆ng gum djru. Kâo khĭn čang rơmang kơ Ih tŭ hiăp kâo iâu laĭ. Ơ anăn kiăng khăp biă mă, Amĭ hơnơ̆ng gum djru, ngă brơi kơ kâo khĭn rơkâo Ih, hăng pơhơdơr brơi kơ kâo dưi kơnang rĭm hrơi, rĭm mơnit amăng tơlơi hơdip kâo. Kơnang lơ̆m kơƀah, kơnang lơ̆m tơnap, kơnang lơ̆m hơning pơngot, kơnang hơĭn kơ Amĭ pơpha brơi djŏp bưng hmâo yua nanao. Ơ Amĭ, abih pran jua kâo kơnang hơĭn kơ Ih. Laih dơ̆ng kâo bơni kơ Ih abih pran jua, yua kơ dŭm bưng hiam Ih pơƀuh laih, yua kơ dŭm bưng kâo glăk rơkâo hăng pran jua Ih kiăng khăp. Kâo amra kwưh rơkâo Ih truh pơ mông kâo tloh pran. Čang rơmang kơ rai đĭ pơ adai, đah mơ̆ kiăng khăp pơư pơang hăng bơni hơơč kơ Ih truh pơ rơnŭk rơnua hlŏng lar. Amen. Ơ Amĭ Maria, dra čih čah djă hơjŏng, Ih mơak čơkă tŭ laih anăn Amĭ hơnơ̆ng gum djru, kiăng kơ pơtrŭt pơsur pran jua ƀing gơmơi kơnang hơĭn kơ Ih. Hơnŭn kâo kwưh rơkâo Ih khăp pap gum djru kâo nanao amăng djŏp anih dŏ anŏ nao, lơ̆m yang sat plư plač, lơ̆m hmâo tơlơi soh, lơ̆m bưp tơlơi tơnap amăng tơlơi hơdip, hăng biă mă ñu amăng mông či tloh pran. Ơ Amĭ pô thâo khăp pap, rơkâo Ih brơi kơ kâo thâo črăng đuaĭ nao pơ Ih nanao. Kâo gưt sĭt nik tơdah kâo črăng đuaĭ nao pơ Ih, hơnŭn ngă brơi kơ Ih jai hmư̆ hiăp kâo. Rơkâo Ih brơi kơ kâo bưng yom pơphan anai, thâo črăng iâu laĭ hăng Ih nanao. Pran jua kơnang hơĭn kơ Ih kar hăng ană sang, kiăng kơ Ih hmư̆ hiăp kâo iâu laĭ, đah mơ̆ gum djru kâo nanao, hăng brơi kơ kâo bưng đaŏ gưt kơjăp truh pơ luč. Ơ Amĭ hơnơ̆ng gum djru, rơkâo Ih pơpŭ brơi hiam kơ kâo, hăng iâu laĭ gum brơi kơ kâo tŭ tă anai, hăng lơ̆m mông či tloh pran. Amen. Ơ Amĭ hơnơ̆ng gum djru, rơkâo Ih wai lăng pơgang ƀing pô dŏ hrŏm kâo, pơgang kơ ơi akŏ ding phun, kơ khul jơnum mơyang, kơ lŏn ia kâo, kơ sang anŏ kâo, kơ adơi amai adơi ayŏng kâo, kơ ƀing ayăt hăng abih bang ƀing pô tơnap. Tuč rơnuč kơ ƀing bơngăt jua dŏ amăng anih pơagai. Ơ Amĭ Maria hơnơ̆ng gum djru, rơkâo Ih iâu laĭ gum brơi kơ kâo đa. Ơ ơi Alphonso pô wai lăng pơgang kâo, rơkâo Ih gum djru kâo lơ̆m kơƀah thâo đuaĭ nao truh pơ Amĭ Maria. Giờ hành hương tới đây là kết thúc. Con xin cảm ơn cộng đoàn.